Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab qhov kuv rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv YouTube no, peb sib tham me ntsis li no hauv YouTube. Nyob rau ntawm lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 5 no kuv kuj yog npaj ntxov kawg kiag na, tawm sab ntuj no no los mus. Mas lub ntuj nyob rau kuv qhov uas kuv mus qaum teb ntawd no tiag tiag na. Ces kuv mus txog rau tim tshav dav hlau thaum uas 4 moos kaj ntug. Ces 5 moos ntawd ces lawv muab lub dav hlau coj los mus rau ntawd ces lawv ntim neeg tej ntawd rau tag ces muab lub dav hlau ntawd coj mus rau tom ib qho chaw ces lawv tshuab pa rau, lawv hu ua de-ice no na. Tshuab pa rau cov uas nab kob yaj tag ces lawv mam li ya, ces yog vim li ntawd cov dav hlau thiaj tsis ya raws sij hawm na. Nyob li lub uas yuav ya 7 moos ces 8 moos mam tau ya, lub ho ya 8 moos ces 9 moos 10 moos mam tau ya no. Ces qhov ntawd nyob rau Minneapolis ces nws ua li ntawd. Ces mam ya los rau Colorado na, kuv hais rau nej na, ces los rau Colorado, los txog Colorado twb yog li 9 moos rau twb 11 moos ntawd lawm. Tab sis mas vim tias lub dav hlau ntawd ho los tsaws pem nag hmo los lawm thiab no ces tsis tau de-ice thiab no ces lawv tseem coj ntim neeg tag rau ces lawv rov qab coj mus rau tom qhov chaw lawv nce saud lawv muab pa tshuab tag, ntxuav nab kob yaj tag ces lawv mam li ho tso cai rau cov dav hlau ntawd ya los rau California. Los txog California kuj yeej no kawg nkaus thiab tab sis no tsis npaum li nyob rau pem qaum teb na. Kuv hais rau nej hais tias nyob rau Amelikas teb 50 xyoo ces muaj ob zaug li no, muaj ib zaug yog thaum xyoo 2004 kuv mus rau Alaska, ces cov dav hlau yuav ya tawm ces peb thiaj li raug de-ice li ntawd, ces zaum no kuj yog zaum ob xwb thiab os, mas kuv tham li no rau nej es kom sawv daws ho to taub tias peb cov niag kev taug kev no ces ib zaug tsis luaj zaug yom. Ces kuv los tham me ntsis xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Amelikas no rau peb na. Nyob rau hauv Amelikas teb no ces nej twb hnov hais tias President Trump send ib tsab executive order tsis pub cov me nyuam uas niam thiab txiv tuaj vacation rau Amelikas teb no muaj es yug los yog muaj tim ub coj tuaj es yug rau Amelikas teb no tsis pub tau xam xaj lawm. No ces yog li ntawd los txog rau hauv hnub 12 hlis ntuj hnub vas thib 5 no lub xam xoom xu hauv Amelikas teb no tau loo mloog seb lawv ho yuav mus sib tham li cas, rau qhov nyob hauv Amelikas teb no mas peb daim amendment number 14 mas hais tias tus me nyuam ntawd txawm yuav muaj nyob rau lub teb chaws twg tuaj los tsuas yog nws tuaj txog hauv Amelikas teb no nws yug los nws quaj peb suab yog tawm rau daim av Amelikas ces nws yeej yog Amelikas, nws tau xam xaj Amelikas no. Ces yog li ntawd Trump hais tias Trump tsis pub qhov ntawd rau no ces tam sim no rooj plaub no yog yuav los mus sib tw hauv xam hais ces rau lawv cuaj leeg hauv mloog ces yog los mus mloog seb Trump zaj yog los yog hais tias daim lav thaj tham mas nus zaj yog na. Mas Trump pib qhov no mas Trump pib thaum Trump tsis txaus siab rau Obama, Trump hais tias Obama tsis yog yug nyob Amelikas teb no ces lawv thiaj pib qhov no los txog rau hnub no es kuv muab tham no rau nej. Es peb mam mloog seb lawv rooj plaub no lawv foob li cas. Number ob no tham me ntsis hais txog ntawm peb Amelikas teb no tus Secretary of War los yog yawg Pete Hegseth. Nws kuj tseem rov qab muaj cov npa nham lawv los mus nug txog ntawm lub nkoj uas lawv tua nyob rau lub 9 hli ntuj hnub vas thib 2. Nyob rau qhov ntawm uas Pete Hegseth tus kheej nws hais mas nws hais tias nws pom thaum tua tag es tseem ncho ncho pa xwb ces nws ua the fog of war no tag ces nws muaj mus sib tham ces nws khiav lawm, nws tsis tau xaj kom tua ntxiv. Tab sis lawv ho muaj cov paub hais tias nws yog tus xaj kom tua pab ntawd kom tuag tag no ces tam sim no lawv cov lag tham kuj yog cov muaj tawm los mus ne rau sab ntawd na. Mas yog vim li no tam sim no peb mam li ntsia seb pab no ho yuav hais li cas ntxiv, rau qhov yog hais tias los rau hauv xab phas muaj li no ces qhov teeb meem ces yog hais tias yawg no ab yuav poob nws txoj hauj lwm xwb thiab, nws kuj tsis muaj dab tsi loj tshaj ntawd, nws yuav tsis raug txim dab tsi thiab os. Number peb no piav me ntsis rau hauv Amelikas lub Supreme Court tib yam thiab. Nyob rau Amelikas lub Supreme Court no lawv kuj pom zoo hais tias qhov cov Republican los teb dua Pence es yuav pov npav xyoo 2026 nyob rau nram lub lav Texas kom lawv yeej cov uas pub then nyob rau hauv xab phas qis ntawd ntau lub rooj ntxiv li pab mas tsib lub ntxiv no ces xam xoom xu hauv Amelikas teb no kuj pom zoo vim cov Democrat foob. Ces xam hais tias ub cov Republican yeej ua yog lawm no. Ces npaj no tshuav qhov nyob hauv California no na, lawv twb, California twb ua tib yam li ntawd thiab cov Republican foob lawm. Ces saib xam xoom xu ho puas hais tias Republican California ua yog los yog tsis yog no ces nej thiaj paub hais tias peb lub xam no nws mus li cas, rau qhov hais tias tam sim no mas nyob hauv lub xam xoom xu hauv Amelikas teb no mas cov uas xav li President Trump lawv xav ntawd yog rau leej os, ho cov xav lwm yam no ces yog peb tug xwb na. Number plaub no tham me ntsis hais txog ntawm kas ncaws npas ntiaj teb FIFA. FIFA ntiaj teb ntawd lawv kuj coj tuaj mus cua xab laj nyob rau tim Washington DC hauv lub Kennedy Center. Ces npaj no lawv kuj tuaj hauv nyob rau FIFA ntawd lawv kuj muab tau ib lub medal, lub medal no, hais tias yog Peace Medal no rau President Trump, rau qhov Trump tsim tau qhov Nobel Peace Prize ne. Ces yog li ntawd lawv yuav coj kas ncaws npas kis las pas mas 16 team npaj tuaj ncaws nyob rau hauv Amelikas teb no pib lub 6 hli ntuj hnub vas thib 12 mus xyoo 2026 tom ntej no. Ces yuav muaj ncaws nyob rau hauv peb uas California no thiab Seattle, Washington na, ces saib lawv mus li cas. Es kuv tham li no rau nej ces Amelikas yog tus host na. Qhov npa nham mas yog muaj Iran yog ib tug ntawm ib pab uas tau tuaj thiab. Ces yog li ntawd Amelikas tsis kam muab uas visa rau, tsis tag li ntawd los lawv kuj hais tias Iran pab neeg yog hais tias tau tuaj ces kuj yog thawj pab uas Amelikas muab txwv tab sis ho cia li muaj percent tuaj tau rau hauv Amelikas teb no na. Number tsib no tham me ntsis txog rau ntawm President Trump ntiag tug. Nyob rau ntawm Trump ntiag tug no ces lawv kuj tham me ntsis li no hais tias los txog rau lub sij hawm ntawm 12 hli ntuj vas thib 5 no lawv nug Amelikas seb Amelikas puas nyiam Trump lawm. no ces muaj 31 percent thiaj tseem nyiam xwb, dua li cov tsis nyiam lawm no na. Tab sis mas nyob rau thaum lub 7 hli ntuj xyoo 2025 lawv nug Amelikas tias nej puas tseem nyiam President Trump rau qhov nws ua nej tus president thiab khiav nej tej lag luam ua no rau nej no, 41 percent nyiam no na. Ces lawv hais tias kuj yog hais tias txij lub 7 hli los mus rau lub 11 hlis xwb, ces npaj no tus number ntawd hloov loj npaum ntawd rau qhov Trump txoj kev ua lag luam rau Amelikas teb no tsis mus zoo li lub siab xav thiab laj kam los poob thiab kev phooj ywg nrog txawv teb chaws los tsis muaj thiab no na. Number 6 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Suav. Hais txog ntawm Amelikas thiab Suav no mas nej twb hnov hais tias nyob rau ntawm uas peb nim no teb chaws Amelikas no ces peb xa yawg uas Scott Bessent thiab Jamieson Greer ob tug no mus nrog Suav sib tham ces nkawd kuj mus cog lus npaum ub npaum no nrog Suav yuav koom siab koom tes ua li ub li no, tab sis nkawd tus nai yog tus niaj hnub yuav rhuav ntxiv os. Ces yog li ntawd peb mam ntsia saib ua cas ces lawv kuj hais li no thiab, lus mas hais mas kuj hais tias Amelikas cov nom tswv thiab Suav cov nom tswv pledge to cooperate on trade deal no na, ces txhais tau tias lub lag luam sib pauv ces lawv yuav ua ua ke ntxiv thiab no. Tab sis mas yeej paub zoo hais tias lawv tus nai yeej yuav rhuav ces yeej yuav tsis haum nrog Suav thiab no na. Number 7 no piav me ntsis txog Amelikas thiab Russia. Hais txog Amelikas thiab Russia no los nyob rau hauv Putin lub hoob kas mas lawv hu Kremlin no. Kremlin say the Russia nim no muaj phem hais tias yog tias nrog Amelikas tham no yeej tsis haum ces Russia yeej yuav mus tua kom yeej khej Donbas xwb no na. Ces tam sim no mas Donbas no mas Russia hais tias Russia twb khoo paj mas 85 percent lawm, tsuav me me xwb ces Russia khoo tag nrho no na. Ces yog khoo tag nrho li ntawd ces rov qab nrog Amelikas thiab Ukraine ces li cas ces Russia tsum yeej li 38 percent av li kuv hais ntawd no. Number 8 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Israel. Tham txog ntawm Amelikas thiab Israel no mas lawv tsab no xws phi hu Foreign Affairs no mas lawv los sau li no na, lawv los sau hais tias the end of Israel exception. Txhais tau tias 30 xyoo tag no mas txhua yam mas lawv muab exception los yog rau Israel, tab sis qhov ntawd tas lawm no na. Los txog rau xyoo 2025 lub 12 hli ntuj hnub vas thib 5 no, Amelikas mus tau ib qho hu ua the new paradigm shift, ces txhais tau tias lawv hloov lawv lub tswv yim hais txog qhov no lawm. Israel tsis yog exception lawm, Israel zoo ib yam li txhua leej txhua tus xwb. 30 xyoo tas ntawd lawv ua npaum ntawd rau Israel mus tsis txog qhov twg. Nyob rau ntawm lub 10 hli ntuj vas thib 7 xyoo 2023 los rau tam sim no, Biden thiab Trump nkawd ua los no xwb ces nkawd muab qhov hais tias Israel exception no nkawd muab lawb pov tseg na. Number 9 tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Ukraine. Hais txog ntawm Amelikas thiab Ukraine no mas hais li ces tam sim no lawv yeej tsis nrog Ukraine tham nyob rau tid tab sis lawv coj tuaj tham nyob rau nram Miami, Florida. Ces nag hmo tham ib hnub, hnub no tham hnub ob. Piav txog yuav tsum ua li cas lawv yuav tsum los yuav President Trump tus phem. Ces nej twb hnov Fab Kis hais tias ceev faj tsam Amelikas ha lam nej no. Ces npaj no thaum txog tim Askiv lawv ho nug ces Fab Kis kuj ho pas ti xej tab sis mas raws li hais ces yeej mus li ntawd na. Mas tam sim no no ces lawv hais tias Ukraine no mas lawv kuj pab neeg uas nas ces las cas ntawd na ces lawv yeej tau sib tham. Ces npaj no lawv tham nrog Trump khab nab nyob rau nram uas Miami, Florida. Hnub no yog hnub ob nkaus tham txog tib qho Trump tus phem uas yuav nyees tsov rog nyob rau khej Gaza Israel xwb thiab tiag. Number 10 no tham me ntsis txog Amelikas thiab Canada. Hais txog Amelikas thiab Canada no ces nej twb pom hais tias nyob rau ntawm lub 12 hlis ntuj hnub vas thib 5 ntawd, Canada tus Prime Minister Mark Carney thiab Mexican tus President Sheinbaum thiab Trump lawv sawv daws nyob saum ib lub ves thi. Lawv pab no yog pab los mus xi xa nyas promote kis las ncaws npas tuaj nkag Amelikas teb nyob rau lwm xyoo. Dhau li ntawd xwb, lawv kuj tau cog lus tias lawv yuav tau los sib ntsib sib tham thiab ua hauj lwm ua ke phwj keb npa nham kom niam txiv pej xeem muaj noj muaj hnav muaj tsheb zoo caij no na. Ces cov no kuj khwb nyob tim Kennedy Center os. Number 11 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Mexico. Raws li tsab neeg xwm phim Los Angeles Times mas nws hais tias President Trump mas nws yeej xav tau no, nws yeej xav tau hais tias li cas los nws yuav xa tub rog mus tua cov neeg ua yeeb ua tshuaj nyob hauv teb chaws Mev, Mev daim av thiab ntag no. Tab sis mas raws li hais no ces tus poj niam uas Mexican tus President Sheinbaum ntawd nws hais tias nws yuav not so fast, nws tsis tau kam Trump lawv mus rau nrad, es nws tseem yuav keb qhov npa nham rau qhov hais tias Amelikas cov tub rog yuav mus tsuj av Mexico tua rog nrad mas guarantee tsis muaj no na. Es kuv tham no rau nej, nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua tag kis os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.